Bishi sai ami bi apni laga na. Sel thanda na? Bahut thanda, bahut thanda. Hello. What's your name? Tenzin Wasir. Hello guys, welcome back to my channel. I hope you guys are doing good. Last time I made a vlog on supermarket and new market. So many people were requesting me to make a vlog on Hong Kong market as well. So today I'm here in Hong Kong market. I hope you enjoy the vlog. So let's get started. So the Hong Kong market starts from here. So I'm going to show you the Hong Kong market. Let's get started. So here is Kwun Ka Shopping Complex. Yate ki ki pai na? Jacket khan, aro long pant khan, mota la long pant khan, na? T-shirt khan tu kiman ase na? 350. Acha, aro long pant etu khan tu kiman ase na? Long pant tu 700 ase, alag alag range ase. Acha, alag alag range ase. Acha, etu khan tu kiman? Etu khan tu 700. 700 na? Okay. Etu khan hoise 1000. Etu khan tu 1000. Okay. Alag alag range. Aro etu coat khan bi pai na? Coat, jacket khan na? Acha. I think these are mix. Some of them are kids wear. Etu khan tu bacha khan la kapra khan na? Bacha la bi ase. Oh, but bishi bhag tu bacha la ase. Bacha la ase. Acha, acha. Aro ladies la bi ase. Oh. Etu shirts khan tu kiman kiman la ase na? Etu 850 ase. 850 na? Size pai jabo. Discount olop to kuri hola. Last price tu kiman de? 750. 750. Okay. Varieties of clothes we get here in Hong Kong market. So these are some shirts. Offer, buy one at rupees 400, buy two at 750, buy three at 1100. Bhai, apni khan to saman khan to kutar para ani na? Alag alag, Delhi, Bombay. Delhi, Bombay. Okay. To etu jaga to Hong Kong market koi to na. To apni la hisab te kile Hong Kong market to ki karne Hong Kong market koi? Naam to bishi bhal ase na hoile bi. Apni la naam to ki ase YouTube? YouTube la Kewe Mero. Etu Kewe Mero. Season play. Aunty, etu shoe khan tu kiman kiman dam la ase na? Etu khan tu manga tu 22 ase. Acha, acha. Tu 18. 18? 18, ya, acha, acha. Minimum tu 16 eneka dia ase. Acha, acha. To dam tu alag alag ase na? Dam alag alag ase, sab alag alag. Acha, acha. Heel khan alag ase, block alag ase, flat alag ase. Palm shoes khan sab alag alag ase. To etu khan tu kiman kiman la ase? Etu khan tu 18 te dia ase. 18 te dia ase. 18 te. Acha, acha. 18 te dia ase. Okay, thank you. Yeah, welcome. Maiki la saman khan he ase na? So this is Shoppers Stop. Hello. Shopping complex. Shoppers Stop. These are men's shoes. Acha, etu khan dam kiman ase na? Etu 32 mange. 32 mange. Aru dia la dam tu? 25 hobo. 25. Acha. So asking price is 3200 and giving price is 2500. Stock clearance at 450. Apni la dukan te to maiki la saman khan ase na? Acha, acha. To aunty, apni khan to saman khan to kote kote para ani na? Bangkok, eneka para ane. Oh, etia to Bangkok. Lockdown ase na. Acha, acha. Order kore. Oh. Bishi bhag to kun side para ani? China laga Bangkok. China, Bangkok. Acha, acha. To etu naam to Hong Kong market koi to na? Hong Kong market ase. To ni apni la bhabna te ki hisab para Hong Kong market koi? To saman to bahar para loa. Oh, saman khan to bahar para loa la. Bishi bhag to ini China, China laga. Eneka la saman khan bishi thake na. Acha. Thank you. No exchange, no return. Let's get inside and see what do we get here. So we have lady bags, lady clothes. So this is another lady store. Let's explore. Okay, manu bhat khai ase. Tai olop sorom lagi ase. Eku nai, sorom nakhabi, eku nohoi. Alag saman kha nohoi, bhat he khai ase na. Hoi. Etu. Tahan de apni khan toh maiki la saman khan he bishi rakhi na kini ase? Maiki la saman khan he ase na? Upor te bi ase? Upor te bi Tibet Kitchen laga hotel ase. Acha, acha. Aur gents laga showroom bishi dangor ase. Oh. To aunty, etu apni khan toh saman toh kote para ani na? Bishi bhag toh? Moi khan toh ete Bangkok te na. Bangkok para na? Acha, acha, acha. Puila toh Bangkok para bishi ani na? Acha, acha. Aji hoile toh India para ani na? Ete toh na ane saman. Oh, saman man na ane. Bele laga khan olop olop kuri kuri kena store, stock te thaka khan na? Oh, stock thaka khan te. Acha, acha. Etu international flight pura bandh ase toh. Hoi toh, hoi toh. Saman na. Etia toh olop digdar na. Hoi. Aro customer khan toh kinka etia toh? Customer nai, nai na? Ase ete customer. Hoi toh. Puila toh eni enka manu birai toh na. Samai etu time te bishi nai olop. Olop olop toh birai thake, etu toh birai bi na birai na. Hoi toh, hoi toh. Thik ase. Thank you de. Okay. Yeah, okay. Okay. This is another store. Hello, young boy. Hello. What's your name? Tenzin Wasir. Tenzin? Wasir. Wasir. Aro tui salesman kuri ase? Nai. Nohole? Modot kuri ase. Ha? Modot kuri ase. Modot kuri ase? Oh, very good. So, school te jai na najai? Jai. Online classes ase. Hoi. Kila school te? Delhi Public School. Delhi Public School? Oh, class kiman te? 5 hobole ase. 5 hobole ase? 4 te ase. Okay, okay. Exam dibole ase toh na? Okay, okay. Very good, very good. So these are lady bags. Bag khan toh dia dam toh kiman ba di ase? Etu khan toh? Alag alag dam ase bai. Etu khan toh? Etu khan toh? Hoi. Last 18 ase. Last 18. Okay. Acha, etu khan toh first copy na? Hoi, first copy. First copy shoes na? Etu khan toh kiman ase na? Price toh? Hoi. Etu khan dia dam 25 ase. Dia dam 25 na? Okay. Aro etu Nike first copy toh? Etu 3 para dia. 3 para dia? Acha. Apni khan la toh gents collection ase. Gents collection na? Hoi, hoi. Okay. So all these are gents collection. We get t-shirt, we get shirts, we get shoes. Dukan la naam toh ki ase na apni khan la? Treasure Island. Ha? Treasure Island. Treasure Island. Okay, okay. Okay, thank you. Tibet Kitchen. So these are street tailors. This is the second street tailor. Saman ki ki pai na aunty? Ladies collection na? Only ladies na? Etu shoe tu kiman para di ase? 25 dia la dam tu. Men's formal shoes. Those are boots. The third one, Pushpa Complex. Apni la dukan te ki ki pai na? Ladies shoe khan ase. Ladies shoes khan na? Tops khan ama. Tops khan ama khan la na? Acha, uncle, apni khan to saman kote para ani na? Hoi. China laga, China. China na? China, Bangkok. Bangkok. Etu karne etu jaga to Hong Kong market koi. Hong Kong market. Acha, acha. भैया, कैसा है? ठीक है भैया। सेल कैसा है आपका? सेल ठंडा है भैया। ठंडा है ना? एकदम ठंडा। आप तो सामान कहाँ से खरीदता है? मेरा सामान भैया लोकल सामान ही है भैया। लोकल सामान है ना, इंडिया का ही ना, तो कहाँ से लेता है? New market. New market. यहाँ तो आप फ्री से कर रहे हैं ना, कैसा कर रहे हैं ना, टैक्स देता है? ये तो भाड़ा देना पड़ता है। भाड़ा देना पड़ता है इसका भी? इसका कितना देता है? 1000 भैया। 1000? ओ, पर आप बहुत अच्छा जगह मिला तो आपका ना, आदमी लोग ना, अच्छा जगह है, लेकिन सेल नहीं है तो भैया। आदमी लोग आ जा करता है ना यहाँ तो। सेंटर है। हाँ, सेंटर में अच्छा जगह है तो। पहले से तो आजकल तो सेल ठंडा ना। अब बहुत ठंडा, बहुत ठंडा। पेंडेमिक। लॉकडाउन के बाद से ठंडा। लॉकडाउन के बाद। एकदम बाजार ठंडा हो गया। आदमी लोग भी इतना नहीं बेरा रहे तो। पूरा ना? खाली खाली, हाँ, पूरा मार्केट खाली है। See the speed. Gutka speed. Big Buffalo store. Etu khan toh first copy shoe na? First copy. First copy na? Yes. So, etu khan toh kiman ase ya? Three eight. Three. 3800. Dia la dam toh? Dia la toh three. Okay. Asking price is 3800 and giving price is 3000. 3000. Okay. Three copy. Etu khan toh aro? Same ase. Same na? Same price. Same price. And how about this? Same ase etu khan bi? Same ase. Okay. Etu la toh two eight para dia. Two eight para dia na? Okay. T Garments shop. Ete ki ki pai na? Ki ki pai? Mota la saman khan he pai na? Maiki la saman ekta bi nai na? Shirts. Etu jeans khan bi mota la. Dam alag alag ase? Dam toh same ase. Same ase, kiman para di ase na? Hoi. Manga toh 21 ase na? 19 para di ase. Manga toh 21? Dia dam toh 19. Okay. Khaldi shop. So this store is big enough. These sides are all formal shoes, and these are sandals, some shirts and jeans out there, jackets collection, some formal shoes. Okay. For example, if you go for this shoe, these are for 2000. 2000? Yeah. Those shoes are 2000? Selling price. A starting price, okay. Selling price. A selling price, okay. If you bargain, I sell for three, three like that. Okay. Yeah. So these shoes are giving price, yeah? Wedding party shoes. Party shoes, okay. Yeah, you can wear it, you can polish, you can just use a shadow, no? Okay. So the giving price is Two, two. 2000. 2000. Okay. So these shoes are imported from China. China. Yeah. Okay, okay. That's great. Okay. Great. Show off Rolling Stone. So this is the notice here. Bargaining is such a waste of time. and money. Here is the Rolling Stone. Let's go. Heavy shopping ase naki? Bhal na, uncle? Ekdam bhal ase de. Ki customer to komti na ajikali to? Bishi komti ase ajikali. Etu. Niche te bi pura khali ase to. Khali, khali. Khali upor te ekla nohoi na na. Niche nathakile upor tu kot? Hoi to. Thike ase, olop olop hoi thake. Olop olop. Ahi thake, customer ahile to loi thake. Hoile bi puila nishina to. Puila nishina. Pandemic. Pandemic howa pra. To apni khan saman khan anibole problem howa nohoi? Bishi problem ase. Saman nahe etia. Etia digdar ase na? Order dibo, order di kena aro 2 months enika piche te saman pahunche. Hoi to, hoi to. Ami la winter la saman to deri hoi kena ete thaki dise. Winter la saman khan bi bishi stock hoina ase to sob dukan te bi. Niche te bi enika ase, jackets khan na. Jacket khan sob ase. This is Rolling Stone. Fixed price after sale, no exchange and no return. Fixed price na, bishi bhag to. Hoile bi eni fix ase. Olop bishi loile to olop discount kuri diye na. Apni la subscriber ase de, ami ke ekdum sai thake. Moi la subscriber ase? Acha. So, this is Uncle Thuga Budia, and he's my subscriber. Bishi sai ami bi apni laga na. Hoi. Etu supermarket aru dukan sob kora laga etu khan sob sai de. Hoi. Aru kunba ke bhat khilai thaka bi sob sai de. Bishi bhal banai. Thank you, thank you. Enika hobo lage, bishi bhal. Aru ami khan na dikha khan bi apni eni khichia time te ami khan bi eni sabole pare. Hoi, hoi to, hoi to. Bishi khushi pai etu. Hoi to. Enika khichia tu na. Thik ase, uncle. Log pai na khushi paise. Thik ase, log pai thakibo. De, acha, acha. Momo khan tu kiman ase na? 50. 50. Etu 50 na? Hoi, hoi, 50. Seven piece. Seven piece. Hoi. Chow tu? Chow 50. Chow bi 50 na? Hoi. Packet tu dangor ase. Okay, these are street momos and chow. Chocolate, the taste in apparels and footwear. Here we are in chocolate store. Pura mota la saman he ase na? Sale tu kineka ase, uncle? Sale tu komti ase ajikali. Komti na ajikali na? After After lockdown. Lockdown piche na? Manu komti birai na? To apni khan tu ajikali saman anibole digdar pa nohoi? Na kineka ase? Pehle nishina tu nai, olop digdar ase. Olop digdar na? Saman tu bishi bhag tu kutar para ane? Saman alag alag ase. Alag alag jaga para na? Etu China, Bangkok. Hoi, pehle tu China para ahe, etia tu tate para nahe. Hoi tu. Hoile bi apni khan la dukan te saman bishi ase, etia bi. Manu kunba dukan te tu saman komti hoi jai ase, aru saman bi anibole digdar pai na, na? Ya, bhal na? Ki kinibole? Ha? Thik ase. De. Okay, thank you. Dukan la naam tu Options. So we get reasonable t-shirts from these stores. 8, 10, yeah. All these are 200 t-shirts. Etu khan tu 200 khan ase na? To fix na? Aru opor te thaka khan tu alag ase. Etu khan 300 ase. Etu khan 300 ase. Etu 300 ase. Okay. Color t-shirt 350 ase. Ha? Color t-shirt 350 ase. Color t-shirt 350. View point. This is view point. Sob mota la ase na? Etu khan toh.